Trenau eisi quest'jamna vegniu cun las mattas. Els ed ellas treneschan il bal nua che tuts astgan cantar. Mo la damonda ei, sche las mattas astgan era cantar el til ni cortegi da Chalandamarz. Sco cheu avon treis onns l'emprema ga cun mattas. Ad il avantatg seigi clars, ei tuni semplamein meglier. Ad ei fa plascher a quellas che lessen ir cun el til. Ger, also schi hai maleg e schi ha che se cho ün an passò, l'an passò d'he eir fat part e que d'eira cool. Vor allem la fin clappa as clappa auncha dutscherias e que chatti cool. L'ultim an d'eira me tuotta di lungurus e quist an vulevi darcho fer part. Plü da mio frer fo eir lura lura d'eis lungurus a chesa. Pli baul era quei clar, mattas el til segir buc. Ellas vevan persuenter da preparar las fluras pils mats e far ensolver per els. Quei era avon diesch onns aunc adina aschia. Mo lu era quella damonda tuttenina actuala, mo igl interess dallas mattas plitost pigns. Ja, cara es que halt fraid e cas che ün po ün po chod e chiar stuvains eir cuorrer e uschè. Also, e cha que es nur üna roba dals mats. Tuttas vischnauncas ch'han oransch fan Chalandamarz. Tut quellas che nus cotschnas fa mo il til culs buobs e senza mattatschas. Sameden stos lu decider sch'els lessen escher cantar las mattas ni restar culla tradiziun. Mo tredisch d'otgonta mattas van denton al cortegi quei onn. Mo daco? Ed era ün po stantus da chaminer da chesa a chesa e schi, ed era ed uossa nu vögli plü fer. Eu che ruina ün po la tradiziun veglia e schi. Mats, also bgers mats nu vulessan cha mattas fem il cortegi, nu sai perche. Eu chat quella es üna festa dals mats e na da mattas. Chalandamarz a Samedan. Ina tradiziun che dapi massa onns exact la medema. Uss savess la semidar per adina.